Da·alni lesson-ode an·ching an·chingni samtangtango donggipa bajarrangni gimin poraianggen. Na·ara mai dakgipa dokanrangona aro bajarrangona re·ange nikaha? Hai ia noksarangko name niangna. Vegetable shops, medical stores, roadside hawkers, shopping mall, cart vendors, weekly markets, general store, stationery shop. Ia an·chingni nikbagipa bostu palgiparangara saksa sakgipinoni mai dake dingtanggrika? Badiaba manderangara an·tangtangni bosturangkora rama sambarango pala. Indakemina badiaba manderangara garirango an·tangtangni bosturangko biap ge·saoni biap gipinona re·jojoenba bosturangko pala. Badiaba manderangde dal·dalgipa shopping mall-rango an·tangtangni dokanrangko daka aro badiaba manderangde weekly markets ba antio changsa cha·gipa bajarrango bosturangko ra·baenba pala. Badiaba dokanrangora an·chingni salantio nanggipa bosturangko, me·dik sam·dik dakgiparangko aro chola ba·rarangkoba ua apsan dokanon man·a gita man·aia. Indiba badiaba dokanrangde mingsa bostukosan palaia, jekai stationery shop aro medical store-rang. Stationery shop-ara an·chingara an·chingni poraianio nanggipa bosturangkosan man·aia, jekai lekka, pen, pencil aro medical store-ara an·chingara ringani sam dakgiparangkosan man·aia. An·chingni nikbagipa noksarangara dingtang dingtang market-rangni ba bajarrangni example ong·a, jekai gario re·jojoe palgipa bajarrang, ukoba ge·sa bajar ine agana gita man·aigen. Aro general store-rang, aro weekly markets-rang. Ia market-ara maia? Ia market-ara je biapon manderang bosturangko ra·bae pala aro brea ua biapkon market ine agana. Aro je manderangan bosturangko palengachim ukora traders ine agana. Aro je manderangan bosturangko breengachim ua manderangkora consumers ine agana. Ia an·chingni noksao nikenggipa mande dongabamo, bikora Chaoba ine mingana. Biara Robibar changanti an·tangni me·surangko palna gita re·barongana. Bini dokannikora manderangara me·surangkora dam dake ra·rongana. Je dakode bisongara nambatgipa ba komibatgipa damrango me·surangko man·anggen. Ia mandekora Tomba ine minga. Biara ia dokanko chalaia ba dakara bilsi 10 ong·engjokna. Indake ia dokanko dakaniora binara dingtang dingtang nanganirang donga, jekai ua dokanna para gamani aro bini ning·ao kam ka·giparangna dormaha on·ani. Ia me·chikkora Martha ine minga. Biara shopping mall ge·sao ba·ra dokanko dakengana. Ia bini shopping mall-ora ba·rarangara dam baibaigipa damon manderangara ba·rarangkora brena gita nanga. Dakenba ia shopping mall ning·ao ong·ani gimin biara ua dokanni parakora bang·bate gamna nangana aro bini ning·ao kam ka·gipa manderangna bang·bata dormaharangko on·na gita nangana. Indide ia Chaoba, Tomba aro Marthani Dokanrangni dingtanggrikanira mairang? Chaobani dokanara ge·sa biapo dongkamgipa ong·jana. Biara bini dokankora da·alo ia biapo dakenchim ong·ode, biara mikkang antiode gipin biapoba bini dokankora dakna gita man·aiana. Indiba Tomba aro Marthade bisongni dokanara ua biaposan ong·ani gimin bisongara ua bisongni dokankora gipin biapona ra·angna gita man·ja. Bisongni dokanora manderangara dam dakna man·ama man·ja, hai ukoba niangna. Chaobani dokanora manderangara dam dakna gita man·ana. Indiba Tombaming Marthani dokanode manderangara dam dakna gita man·jana. Tombani dokano dam dakna man·naba donga, man·janaba donga. Indiba Marthani dokanode bosturangara ua fixed price-o palani gimin ukora manderangara dam dakna gita man·jana. Je damon palengachim, ua damon ra·angna gita nanga. Da·ode, Chaobani dokanara biap ge·sano dongkamjani gimin biara ua biapna bhararangko on·na gita nangjana. Aro bini ning·o manderangara kam ka·gipa dongjani gimin je bosturangko bia palachim, ukora bia an·tang gimikkon ra·na gita man·aia. Indiba Tombade bini dokanna bharakoba gamna nanga aro bini ning·ao kam ka·gipa mandena dormaharangkoba on·na gita nanga. Marthaba bini dokanba shopping mall-o ong·ani gimin biara ua dokanna bang·bata bhararangko gamna gita nanga aro bini ning·ao kam ka·gipa manderangna biara bang·bata dormaharangko on·na gita nanga. Chaobani dokanora bakkirangko man·ja, maina bini dokanora, bini dokanniko brena re·bagipa manderangkora biara salanti niksimjani gimin biara ua manderangnara bakkirangko on·na gita man·ja. Tombara bini dokanona re·bagipa manderangkora salanti ra·ronggipa ong·ani gimin biara ua manderangkora ma·siaha. Indakenba ua manderangnara biara bakkirangkoba, bakki ra·angna gitaba ua manderangnara on·atna gita man·aia. Indiba Marthara, Marthani dokanona bosturangko ra·na re·bagipa manderangara salanti re·baronggipa mande ong·jani gimin Marthani dokanoba bakkirangko man·ja. Ia Chaobani dokanara weekly market ba antio changsa cha·gipa bajaro ong·a. Ia Tombani dokanara manderangni nok sambaon donga aro Marthani dokanora shopping mall-o ong·a. An·ching dingtang dingtang bajarrangni gimin niangnamo. Ia weekly market-ara maidakgipa market ba bajar? Ia weekly market-ara antio changsagipa bajar ong·a. Ia weekly market-ora bosturangko palna re·bagipa manderangara je salon bajar cha·engachim ua salo re·baenba an·tangtangni bosturangko pala aro bosturangko palenba bisongara attam ong·ahon noktangtangchina re·angpilna gita nanga. Aro ia bajarora bisongara biaprangko an·tangni ine kangna gita man·ja. Maina ua biapkora je biapoba bosturangko palna gita man·aia. Neighborhood shop. Ia neighborhood shop-ara maia? Ia neighborhood shop-ara manderangni dongenggipa nok sambao donggipa dokanko neighborhood shop ine agana. Neighborhood shop. Neighborhood shop ine agangenchim ong·ode, an·chingni nok sambao donggipa dokanrangkon an·chingara neighborhood shop ine aganna gita man·gen. Ia dokanrangara cement-chi rikgipa dokanrangba ong·na man·aia aro chone rikgipa dokanrangba ong·na gita man·aia. An·chingni sambao donggipa dokanrangnikora an·chingara salantian ra·rongengabamo. Aro ra·rongani gimin, an·chingni salanti ra·rongani gimin, ua dokano donggipa mandera an·chingkora ma·sipilahaba. Unigimin ua mandera an·chingnara bakkirangko on·amo on·ja, on·abamo basakobade. An·chingko nikronganigimin bakkirangko on·aia. Je dakode an·chingara tangka man·joko, ua an·chingni ra·anggipa bosturangna tangkarangko gampilna gita man·gen. Shopping malls. Shopping malls-ara an·chingni ia noksao nikenggipa gita dal·dalgipa nok dakgiparango donggipa dokanrangkon shopping mall ine agana. Ia shopping mall-ora bang·bata dokanrangan air condition ba air conditioner tekgipa dokanrang ong·a. Aro ia shopping mall-rangara bang·bata shopping mall-rangan chugipa gadango rikgipa building-rango ong·rongbata. Aro ia mall-rangora an·chingni noksao nikenggipa gita bang·a maibarang dongamo, indake dokanrang donga. Aro ua dokanrangora ua branded bosturangko man·bata, ba jeko agangenchimode dam rakgipa bosturangko an·chingara ia mall-rangora man·rongbata. Aro ia mall-rango dokan dakna gitara uno dakenggipa manderangara bhararangko gamna gita nanga. Hai an·ching da·ode ia shopping mall-ara mai dake dakachim uko video-o niangna. Comparisons of market. Da·ode na·song an·tangtango nang·ni ripengrangming ba nang·ni dada abi, ai baba dakgiparangming group tariemingna ia weekly market, neighborhood market aro shopping malls-rangni advantages ming disadvantages-ko na·song saksa sakgipin baksa agangrike niskabo. Ia supermarket-rangara an·chingni sambao donggipa, nok sambao donggipa neighborhood shops-rangnara neng·nikaniko on·na gita man·ana. Maina supermarket-ora bang·a bosturangkon, je nanga bostukon an·chingara indake dokan ge·saon man·na gita man·aia. Ra·na re·bagipa manderangara an·tangtangni nanganiko ua biaponikon ra·angna gita man·a. Aro indake ong·anichira an·chingni sambao donggipa dokanrangnara namgijani ong·a. Maina bisongni an·chingni sambao donggipa dokanrangora chu·onga gita bosturang dongjani gimin manderangara ua dokanoniko ra·na bate supermarket-chin ra·na re·rongbata. Aro supermarket-rangora pangnan ua supermarket-ora bosturangko bisongara bang·e bang·e ra·baani gimin bisongara ua bosturangkora dam nom·e ra·bana gita man·a. Aro ua bosturangkora basakobade discount price-rango ba dam nom·bate palna gita man·a. Uni gimin manderangara ia an·chingni sambao donggipa dokanrangoniko ra·gija supermarket-rangchikon ra·na re·rongbata. Maina ia supermarket-rangora bosturangkoba dam nom·e man·bata. Aro je nanga bostukoba mo, an·chingni gimik nanga bostukon ianora gipin biapchi re·jojona, chel·e re·jojona nanggija, je nanga bostukoba man·na gita man·aia.